sini saya akan mengajarkan pasien untuk batuk dan bersin yang benar. Saksikan videonya. Yang pertama itu Pak, kita harus ketika batuk kita nggak boleh langsung menyentuh atau dengan cara langsung. Sebaiknya kita melakukan dengan tisu ataupun baju Pak. Yang pertama itu kita ambil tisu Pak. Bapak perhatikan dari cara mengalir sudah ke kanan. Ketika Bapak sudah siap menggunakan tisu bisa langsung dibuang ke tempat ataupun kalau sudah siap nanti Pak itu bisa dibuka ya Pak. Nah, selanjutnya kalau Bapak keluar bisa pakai masker Pak. Dengan aja yang bisa baiklah, di sini saya sudah selesai mengajarkan pasien bagaimana cara batuk efektif. Semoga video ini bermanfaat. Sekian dan terima kasih.